Зуляшечка моя. А ну давай пожелания нашей Зуле. Зулечка, родная, я искренне от души желаю, чтобы твои дети жили так, как ты желаешь. Чтобы много радости было у тебя. Амин, я Аллагь. Биз Къумукъ театрны бар ишлейген актёрлары, бар завцех, барыбыз да къутлайбыз Зуляны яхшылыкъ гюню булан. Акъ юрекден къутлайбыз, Зуленька. Зуля, присоединяешься, да? Присоединяюсь от всего сердца. Амин, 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 амин. Булай яшлар да айтар бир-эки. Гьей, гьей, дуй, дуй, дуй. Зуля, ювукъ эшигинг внуклардан толсун, внучкалардан толсун. Амин. Уланлы, къызлы бол, я Аллагь. Бир-бирине шу ябушуп айрылмай къалсын шу къызынг. Амин, амин, амин. Ал сёзню. Индирочка, айт сен де бир затлар. Желаю счастья, долгих-долгих лет жизни. Амин. Камила, сагъа не болгъан бугюн? Вот наш весь дорогой наш коллектив Кумыкского театра. Поздравляем Зулю, нашу прекрасную. Халил, твои пожелания. Побольше денег и здоровья. Амин, я Аллагь. Чтоб побольше детей было. Амин, я Аллагь. Арсланчик, сен не ёрайсан? Счастья молодым, счастья. Амин, я Аллагь. Камилочка, айт. Дагъы не деп айтайым дагъы? Оьмюрлю, насипли болсун, амин, уланлы-къызлы болсун, я Аллагь. Амин, я Аллагь. Камила, сен не? Акъчасы болсун. Да, савлугъу болсун. Амин, я Аллагь. Шо акъчаны насипли болсун, насипли болсун. Тимур Умаев айтажакъ. Не деп айтайым? Зуля оьзю яхшы биле огъар неге тарыкъны. Аллагь насип берсин, оьмюр берсин, савлукъ берсин. Ойлашгъан затларына етишмеге. Амин, я Аллагь, амин, я Аллагь. Бар юрекдеги муратларына етишип яшама Аллагь насип этсин. Гьалиги заманда биринчи ерде савлукъ. Савлукъ болса, бар зат бола. Амин. Къайсы бир де нормальный акъча берсе, тез етишдирсе умутларынга. Зуля, мы тебя любим! Мунда дагъы да бизин аявлу, биз барыбыз да сюеген папам бар. Папамгъа да сёз берме сюемен. Папам, айт сен де бир-эки сёз. Бары да айтылгъан сёзлеге къошуламан. Къошуламысан? Аллагь рази болсун, я Аллагь. Ашы, ашы татывлуму? Бек татывлу бар. Всё. Бизин аявлу Пахрутдин Бехимов айтажакъ гьали бир-эки сёз. Бир зат да айтмайман, ялгъан айтасан, айтмайман. Пожелание Зулягъа. А? Зулягъа пожелание айт. Пожелать тебе всего самого наилучшего. Аявлу Зулечка. Я безумно тебя люблю, правда. Сагъа савлукъ берсин Аллагь. Амин. Амин, я Аллагь. Главное здоровье. Самое, самое главное здоровье. Музыкант яшлар да къошула тюгюлмю? Къошуласыз даже, бар айтгъан ёравлар. Аллагь насипли болсун, я Аллагь, я Аллагь. Амин, я Аллагь. Жагьиллеге насип, узакъ оьмюр. Муна Диана да айтажакъ бир-эки сёз. Я присоединяюсь к сказанному. Амин, я Аллагь. Муна Арсенге де етише тураман мен. Арсен де не ёрай бизин Зулягъа? Яхшы сагьатындан болсун, уланлы-къызлы болсун, ата-анасын сююндюрюп яшама Аллагь савлукъ берсин. Амин, я Аллагь. Сав бол, Арсен, сав бол. Амин, я Аллагь. Амин. Словно в ожидании чуда, мир застыл в немом восторге, когда свежий бриз едва колышет тонкий шёлк, когда лёгкое пёрышко не чувствует дуновения ветра, когда ни один листок не шелохнётся на ветвях деревьев, и только стук влюблённых сердец звучит в унисон дивной мелодии в сказочной тишине. Счастье спускается с благословенных небес, охраняемое незримым ангелом. Стоит только протянуть руку, повернуть голову, присмотреться внимательнее, и можно увидеть любовь. Стоит только шагнуть навстречу, Принять её из заботливых отцовских рук, с его родительского благословения, взглянуть в любимые глаза и навсегда утонуть в волнах счастья. Окружаемые искренними чувствами добра и радости родных и близких, постичь таинство соединения душ, сделать первый глоток сладкого нектара, ощутить неизведанный вкус супружества и окунуться в новую жизнь, полную восторга, радости и счастья. Яшларынгны яшларындан сююнюп. Къумукъча айтгъанлай айта, къатыны эрини айтгъанын этме герек деп. Зуля буса оьзюню ишин айтгъынча эте. Биз сёйледик, сиз сёйлемесегиз де ярай, иш тюгюл. Да, действительно, это так. Я тоже желаю крепкого здоровья, долгих лет жизни. Я Аллагь, шу бары да юрекдеги умутларына бизин жагьиллерде, бизин Зуляда арив етишип яшама Аллагь насип этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала кёмек этсин уьй ожагъына бизин жагьиллени. Зуля, сагъа да Аллагь узакъ оьмюр берсин. Ты умничка моя, мы все тебя любим. Ассаламу алейкум всем. За зал. Я хочу поздравить тебя, я хочу поздравить родителей жениха, тебя, так сказать, с сыном, родителей жениха с дочерью, чтобы всю жизнь они жили сладко, чтобы не видели горе и чтобы был полон детей. Зулечка, я скажу. Зулечка обладает исключительным талантом, исключительным дарованием, умением расположить людей к себе, ничего не делая. Увидел Зулечку, всё, она твой человек. Она друг, брат, сестра. Свадьба твоей дочери, свадьба нашей дочери. Зуля, так мы счастливы за тебя, мы так рады за тебя. Я так рад, что мы смогли выбраться сюда. Это очень классно. Валлагь, бир де супайлар тоже рад. Зулечка, поздравляю тебя. Яхшы сагьаты болсун. Молодым желаю счастья, а тебе, Зуля, видеть только счастье твоих детей. Зуля, кёп зат айтылды. Но мен сагъа бир зат айтайым. Сен шу адам театргъа етишмеген адам. Не буса да сен гелдинг бизге. Бизге олай адамлар кёп тарыкъ. Я Аллагь, сени къызлар да бизге гелип ишлесе, кёп яхшы болажакъ. Сен олагъа яхшы тарбия бер, уьйрет. Бизге олай адамлар тарыкъ. Сиз болмасагъыз, биз де ёкъбуз. Амин, сагьат болсун. Зулечка, жениху, невесте желаю счастья, чтоб их корабль любви был как Ноев ковчег, чтоб никогда не тонул. Зулечка, мы тебя любим, я тебя люблю, честно. Я тебя очень сильно люблю. Будь ты счастлива. Зуленька, мен гьакъ юрекден бир дагъы керен къутлайман сени. Я Аллагь, сени юрегинг нечик ёрай буса, шолай яшамагъа сени яшларынга Аллагь насип этсин, я Аллагь. Мы тебя очень любим, уважаем, ценим, дорожим тобой. Дай Аллах тебе много лет жизни и здоровья. А молодых поздравляю с этим серьёзным и жизненным шагом, на который вы смело решились. Запомните, эта жизнь как зебра. В ней есть и чёрная, и белая полоса. И только от вас зависит ваше счастье и ваше благополучие, в котором вы обязательно должны поддерживать друг друга. Берегите ваши чувства, вашу любовь и ваше благополучие. Не бойтесь пасмурных дней, ведь после них обязательно появляется солнце. Счастья вам, молодожёны! А сейчас Кумыкский театр. Молодец, Зухра, арив охуйсан.